Qansina, imaynalla kashankichik? Tukuy niykichikpaj uj jatun napaykuy kachun. Kay kutipiqa adverbios de lugar nisqamanta parlarikusunchik. Qallarina. Antes de dar inicio a nuestra clase, te invito a que te suscribas a este canal para que sigas aprendiendo el idioma quechua. Ama hina kay, kaymanqa ñit'iykurillay. Los adverbios que vamos a ver el día de hoy son chaupipi, chaupipi, ukhupi, ukhupi, patapi, patapi, jawapi, jawapi, urapi, urapi, karupi, karupi, wasapi, wasapi. Chaupipi, chaupipi, nisunman. Ñoqa chaupipi kashani. Ñoqa chaupipi kashani. Rispallapuni. Ushayanaqa chaupipi kashan. Ushayanaqa chaupipi kashan. Patapi, patapi, nisunman. Hamp'ara patapi seq'eteri kashan. Hamp'ara patapi seq'eteri kashan. Rispallapuni. K'anqaqa wasi patapi kashan. K'anqaqa wasi patapi kashan. Rispallapuni. Urapi. Urapi. Nisunman. Hamp'ara urapi seq'eteri kashan. Hamp'ara urapi seq'eteri kashan. Tiyana urapi seq'eteri kashan. Tiyana urapi seq'eteri kashan. Rispallapuni. Nisunman. Wayaqa ukhupi seq'eteri kashan. Wayaqa ukhupi seq'eteri kashan. Paykunaqa wasi ukhupi kashanku. Paykunaqa wasi ukhupi kashanku. Rispallapuni. Jawapi. Jawapi. Nisunman. Wawaqa wasi jawapi kashan. Wawaqa wasi jawapi kashan. Ushaqa kancha jawapi kashan. Ushaqa kancha jawapi kashan. Rispallapuni. Wasapi. Wasapi. Nisunman. Payqa sach'a wasapi kashan. Payqa sach'a wasapi kashan. Payqa punku wasapi kashan. Payqa punku wasapi kashan. Rispallapuni. Karu. Karu. Nisunman. Yachay wasiqa karupi kashan. Yachay wasiqa karupi kashan. Llaqtaqa karupi kashan. Llaqtaqa karupi kashan. Kayllakaman yachakuy kashan. Ama qonqaychu kaymanqa ñit'iykurillay astawan qheshwa simita yacharikunaykipaq. Askhamalla.